Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yar forottú ekkán postor mazé Don San Suu Kyi re ar dóijje dé hín beggúnore eri di félaibolla Bormar military re EU rete bucóji ziba asé híbar mocora. Héen goi likké. Bormar mazé ehónor thaimot óile dé hálot ókkolor babote Urópa tamaggar EU r lorair uzi thanar yuncáre mocó ziba rete dudíya bucóji haré bilijiyan asé híbaye Bormar military r dudíya bucóji Su Win hoó de híbare May marecor 9 tarikor din aijja telifón loi talukat goríyare hotáttara hoiyé dé kissú hóbor battiri elan bair goijjé héen goi likké. Yián óiye dé February r 1 tarikor lóti military ana thíng goijjé dé hé partor mazé European ziba EU asé híbaye Bormar military re foila first time talukat goríyare contact gorí hoiyé dé hotá yá héen gor. Ziín zai zulum ókkol gorér hín beggúnore zoldittú zoldi bondó goríbolla. Ziín decór mazé sandá bra gorér dé asé hítarare fare dé héddur sóoli hefazot goríyare tarare dóri zaibolla. Mori zargói dé duk fadde zedugún asé hínore ar samnettí noóibolla, hínottí basi tákibolla. International or law ziba asé híbare izzotor sáñte manibolla. EU ziba dudíya bucóji biljen asé híbaye Bormar ana baimala ókkolore mocora diyé dé híyan elan namar mazé batalaiyé. Honó military team ottí honó decót decóitta ókkolore sóola foribó dé héndilla asé dé hálot híyanore beci issá hoói deháiye dé híyanore hoiyé. Manúic ókkolor ziín haz karbar bebecadari ókkol tonkis ói roiyé dé ar muckilator mazé bazi roiyé dé héndilla Bormar manúic ókkolor hálot ókkolore ar yattún aró hóraf no fán Bormar military government ottí basi táka foribó. Toi Toroweng ziín public government asé hínore ana baimalattí ehón military ttí Toroweng public government asé dé hítarare power gosái di democracy r cánti ujjot faibo dé híyanor beci zoruri buli hoi aró EU r ziba dudíya bucóji asé híbaye hoiyé buli hoiyare elan namar mazé hoiyé. Héndilla óile naingerer mosola ziín ókkol asé hín ókkolor dola óiyare mocora ókkol goríbo dé hín ókkolore gorí baade democracy r torof loi búre baiccé dé zará Don San Suu Kyi ar Tamada Win Myint asé tarár fúañti bondó gorí aijjé dé naingere gonsong ókkol ziín asé hín beggúnore arbar eri di félaibolla EU rete bucóji bilijen hoó dé híbaye Bormar military ana baimala ókkolore mocora diyé dé híyan EU r elan namar mazé batalaiyé. Aró ekkán VOA Burmese News ottí lekké dé, ziín order sára, ziín akuare sára Toroweng góille gái dé Bormattí Bormaiya ókkol asé hítarare bondó goríbolla Indiar police department or order héen goiyare lekké. India government ottí ziba Indiar police department asé híbar thanáttu ziín border or mazé lagatar táke dé hátiyar dóijje dé team ókkol asé hínore Bormar decóitta ókkolore border ore farai góler gái dé híyanottí bondó rakíbolla elan nama, order nama bair goijjé dé hálotore. Ei order héndilla diyé dé híyanoré Indiar mazé foóñiccé gái dé Bormar manúicor bútottí ziín Bormar manúic ókkol asé hítarar aiyé dekáre batalaiyé dé asé. Bormar mazé ehónor thaimot decór hálot ókkolor zoriya Bormattí fulic kessú Indiar hé dhake aiyére están lor gái dé héndilla hóbor ókkol bair ódde thaimot Indiar government or ziba central government asé híbaye ziín fulicor department asé híbar thanáttu border or mazé hítara hefazoti goríbolla héndilla awaz ókkolore dhak dedde híyanore Indiar hátiyar dóijje dé team ókkolore batalaiyé. Toi batalaiyé dé batala mazé asé dé ziín Toroweng viza loiyare musafiri aáza goríbo dé héndilla noó, Bormar manúic ókkol Torowengor hálot loiyare Indiar eriyar mazé bilkúl góli nofaribó dé héndilla batalaiyé asé. Aró order nama batalaiyé dé híyanor babote New Delhi r mazé asé dé refugee hísafe táikke dé Bormar ziba U Yu Tuem buli hoór híbaye híbar nozoriyatot hondilla asé dé híyanore endilla hoiyé dé héndilla hoiyé ya. Híbaye hoódde aññí dekí dé hítara Rajiv Gandhi ottór mazé óil dé héndilla ehón no. Ziba central government asé Indiar ibá óiye dé BJP government uçí aiccé dé thaimor lóti aró héndilla refugee ókkol gólibo gái dé hínore hítara fosón nogorér. Mottu zuror uore asé dé héndilla Rohingya ókkolor sáñt ziín Indiar mazé Bormar asé, ar añára así hín arekbar Bormar mazé fathái dibolla mocora hát báfa sinta gorédde héndilla asé. aró becá-becí foóñsibou goi de híanoré hítara zorurot nogorér, hítarar dillor monor Indiyar obosta endilla. Aññí dekídde endilla, endilla dhoóñr dhoóñr dhimokresi dec ókkol asé de hítara óiti. Ar Bormar címanto, címar háñsat asé de dec ókkol óiti. Hítarattú insánor rahámoyar nozotor zibá forozo asé híbat óiti. Ekkána ekkána añárálla báfa sinta gorón saá de héndilla hoiyé. Tará zodi Indiyar mazé gólir goi de héndilla óile bilkúl completely bondó goríbou de héndilla noó. Motto zuror uore temporary están dibolla añárálla bicí zorurot. Aró uñí thuñ hoó de íba híyan hoiyé. 1988 lóti Rajiv Gandhiye lidari goijjé de zibá Congress government, Congress government accíl de hítarar oktot Indiyar decóre te kosba gorí raikkíl de héndilla accíl. Ehónor thaimor mazé Indiyar mazé zibá BJP party asé híbaye power faiyé. New Delhir mazé foóñiccé goi de Bormar refugee ókkolor motabe ehónor thaimot Bormar hálotor babote Indiyar government loi sairgán torika cóñli za foribóu de héndilla zoruri tarare request goijjé, hítara aros goijjé. Toi request goríbolla, aros goríbolla aró báfa sinta gorér buli hoi Uyu Thuenge aró de asé hínor babote bicí batalaiyé de hoiyé de asé. Agor ottór mazé send off gorér de ottót Wangri Show office or mazé, Prime Minister office or mazé añára endilla ókkol request goijjílam, statement ókkol fathailam de héndilla asé. Aññí héndilla elannama ar requestment ókkol fathai dibolla aró yá báfa sinta gorír. Motto zuror uore government e ana tin goijjé de híanoré kobuliyat nogoríbolla héndilla zorurot. Arekka de óiye de añára dhoóñr dhoóñr dec ókkolor dóilla hítarar loi mili zuli cóñli zaibou de héndilla ókkol nogoríbolla. Arekka de laráir part or loi laráir babote milmilat cóñli za foribóu de héndilla. Hátiyari jinis ókkol modot ogaira dibou de hínoré bondó goríbolla. Last e hínor bútotti táki nofaillé, di decór mazé táki nofari de, edde hítarare están dibolla, modot ogaira dibolla, asoliyot hé torika hín añárattú magiyum de, thonsu goríyum, añára request goríyum. Te zodi request gorí dóite gile yar uore zoruri di requestment híanoré añárattú de asé báfa sinta gorí raikkí de héndilla asé héngor. Bormar decór mazé Chem prenir loiyaré bazai asé de India naingor ziyán, Mizoram preni buli hoór, Mizoram state buli hoór, híyanor mazé Bormar héçe hottí Indiar héçe dáiyare aizar goi de hítarare temporary están dibolla ar tarár mosola ókkolore cóñli zaibolla zoruri asé buli hoi. Zin Mizoram prenir boro zon, boro aijjé Zoramthanga hoó de híbaye Reuters media post or mazé hoiyé de asé. Bormar Chem prenir gain dain loiyaré border asé de ziyán Manipura preni asé Indiar, híyanor hálotor babote Manipura prenir ziyán township Empa asé híyanor mazé táke de Kuthing hoó de Bormar híbaye uottí hoiyé de héndilla mosola ókkolore kiyas gorí roiyé de asé request goríbolla. Mizoram loiyaré zorur, Mizoram hoó de hé zaga híyan loi ekku dhilla noó de zibá BJP government asé íbaye Manipur hoó de híyanot. Ehón Mizoram hoó de híyanoré MNF asura óigiyé goi. Hétolla buli eçé central government or policy ekkana ekkana bazi bogai de héndilla torozoyó asé. Hé government motafe kobuliyat nogoríbou de e democracy dec ekkatalla buli beci sak bec abadi manúic ókkolore gosíbou de kobuliyat goríbou de héndilla hoiyaré beci sak manúic ókkole hítarar zaga ókkolor mazé lákken goríbou de héndilla añárare gosí fare héng hoiyaré leikké. India decór zibá constitution goijjé de asé, kanun motafek central government zibá asé híbaye ar state government zin asé hítara buli hoi batalai ót gorí raikké de ziyán Manipura preni hoór híyanor central government zibá asé híbaye guñça party uggúa boni Mizoram hoó de híyanor party loiyaré ekku dhilla noó de hálot bec kom ói roiyé de héndilla asé. Manipura preni ziyán asé híyane border area ókkolore Mizo, Zomi, Kuki héndilla thairanta zat ókkol asé de, manúicor zat ókkol asé de, bec abadi táke de, hítarar fáisala namare bec issá kobuliyat gorí faron buli hoiyaré yó hoi dahái. Indiyar decór mazé New Delhi cóor ziyán hoór híyanor mazé lolosor uore Bormattí thairanta dhóka di 3000 foijjonto Jammu Kashmir hoó de híyanor, Hyderabad hoó de híyanot, héndilla state ókkolor mazé Rohingya buli hoó de Rakhine prenir dhóka di 20,000 foijjonto táke de bordari za hakkada ói, Mizoram hoó de híyan loi Manipura preni hoó de híyanor mazé yó 1988 lóti dimokresilla muvement goríyaré baade foóñiccé gái de héndilla eskuilla fuaindór femili yó bottoman asé héen koi VOA Burmese ottú lekké.